lo guno baju. Baju untuak dipakai. Iyo, bedo babini baru. Iyo, kok ndak bacarai. Hai, apo guno mato? Mato caliak lah mancaliak. Cubo nakan bini duo. Iyo, salah masuak biliak. Di malang den. Sansai den. Hei, ulala dek ginyang. Ulala den. Di ginyang bana. Asal lidah ginyang. Iyo, lagu kedua. Jadi. Atau. Jando. Jando. Ah, Mamak, kalau suruah miliah, miliah gadih atau jando? Ah, Mamak. Nakan? Ambo gadih. Ah, bialah Mamak jando lah. Bagi-bagian siso urang lah Mamak pilih. Mamak piliah nan mano? Gadih atau jando? Kok denai nan mamiliah gadih, kok jando untuak mamak sajo. Mamak piliah nan jando, nan gadih lai untuak anakan. Di siko mamak tabedo, sajak babini mamak bolikan. Anak sikola nan di Sintajo, duduak manulih nan di kurisi, nyo nan mamak mamiliah jando. Oi, bia denai nan mamiliah gadih. Iyo dahulu barambuik panjang, kini barambuik sainggo bau, nan di dopan lah tidua surang. Copek-copekkan cari juduah. Gadih dopannyo. Iyo tu. Ado bagian awak maju. Hah? Tanjuang Baliku si Mandola, rami anak gadih caronti. Nan batanyo ka omak ompak, nan barompek kini mano nan gadih. Ah, tengok den akan balimo baronam. Onam. Masak buah si buah padi, mari dituai basamo-samo. Baronam urang masih gadih, iyo, mungkin kini mancari jodohnyo. Simpang tigo nan gajah putiah, rami anak yo nan talontam, ragu denai kini mamiliah. Ah, mano kan? Baju itam kini saroman. Eh, duo kombar makan. Anak dah cocak di ateh manggih, babatiak-batiak, oi, topi dadonyo. Nan surang rancak ka nan surang manih. Ha! Kito ambiak kaduonyo. Alah sudah jambatan Lubuak Jambi. Ha, ha. Kini bajalan jerong baduo. Ragu denai kini mamiliah. Ha. Surang rancak nan surang manih. Ah, nan mamak lah, nan. Ah, pikir amak. Iyo dek kato Luak Poi Sinlasiah. Hei. Iyo kaulah ka kasih nambeh. Nakan maambiak nan bagak putiah. Ah, jadi? Lamak maambiak nan itam pendek. Ragu denai kini mamiliah, samo kami nan kaduonyo. Denai indak piliah ka pilih. Hah? Apo elok? Apo elok, Mak? Nyo duo makan. Iyo. Nan itam ado, nan putiah, Mak. Ado. Mano, kalau nakan piliah putiah atau itam? Tanyo ka Mak dulu. Indak, Mak. Nakan dulu. Ah. Ambiak nan godang. Ambiak ka onam aja. Ndak tolok ino, Mak. Kalau nakan ambo ndak tolok, reh, kalau ambo lai. Ai, apo basao siko? Ndak pandai manen sawik lah. Ndak pandai nodos. Ndak pandai lah. Indak. Eh, sawik kampuang banyak ndak pandai nodos lah. 200 hektar. Tu. Denai piliah nan gadang sajo. Apo diak nan adiak pakai? Kami baduo dimabuaknyo. Pandai lo Mak Turu. Mari badendang samo, badendang, ai, kito badendang sarunai padi. Olah bagoyang kini nan amak, inyo bagoyang mairiak padi. Iyo babuah potai den sonu, nan babuah marunduak dahan. Iyo. Ati siapo indak kan batomu, jorek nan indak sakali tahan. Si batang padi, si batang dodo, pucuak manjulai tobiang suborang, kok dapek den lai mambao. Den lai angkuik ka Gunuang Toar. Ah, silakan Gunuang Toar. Iyo, jambatan lah sudahnyo. Tigo lai gayo buninyo balon, babuni onyo di topi sawah. Kok dapek bini nan baju itam, ka mamak angkuik nan ka kopa. Oke, Dato Bang Perdana. Iya, terima kasih kembali ke MC.